кыздар һәм малайдар. Хәерле сәгатьтә дуслар. Эфирда һез яраткан йогырлы хәбәр. Студияда Бөхтияр Мансуров Һәм Юлия Хамитова. Дуслар, һеҙҙең өсөн, тик һеҙҙең өсөн. Яҡшы кәйефкә, көлкөгә бай. Шәп тапшырыу әҙерләнек. Бөхтияр, һин йәшел кеше күргәнең бармы? Йәшел кеше? Әйе, йәшел кеше. Әхирәтем әйтә, йәшел кеше күрһәм генә юл аша сығам ти. Юлия, әхирәтең ауырмаймы? Әллә уның күҙенә НЛО күренәме икән? Юҡ. Әхирәтем юл ҡағиҙәләрен бик яҡшы белә. Ул светофорҙағы йәшел кеше. Шулаймы? Аптыраттың, көлдөрҙөң. Үҙең бөгөнгә эфир көлкөгә бай тигәс, шаяртырға маташам. Бик шәп, Юлия. Шәрті оҫтаһы түгелһең билтә. Шулай да ҡыҙыҡ булды. Борсолма. Хәҙер күрербеҙ ысын оҫталарҙы. Әйе, бөгөнгө эфир күңелле, сағыу буласаҡ. Сөнки беҙҙе Сибай гимназия интернатының кендек КВН командаһы менән шәп осрашыу көтә. Эфирда шаяндар, ҡыйыуҙар һәм тапҡырҙар. Сәлам беҙҙең буласаҡ ҡыҙҙар, беҙҙең буласаҡ ҡыҙҙарҙың егеттәре. Сәлам дәртле Сибай халҡы. Сәлам! Кендек КВН командаһы 2007 йылда барлыҡҡа килә. Мәктәптең шул саҡтағы бик шаян һәм бик шуҡ уҡыусылары ойоштора уны. Сибай гимназия интернатының директоры Роза Хамат Ҡыҙыбикова әйтеүенсә, командаға исемдә улар бик оҙаҡ һайлайҙар. Тәүҙә уны Арҡайым тип атамаҡсы булалар, сөнки Арҡайым ерҙең үҙәге, Урал аръяғының иң күркәм урындарының береһе. Ә шулай да кәңәшләшеп, кендек исемендә туҡтайҙар. Мостай Кәрим әйтмешләй, кендек бит донъя тотҡаһы. Кендек КВН командаһында уйнау балаларға нимә бирә? КВНда уйнау балаларға тормошҡа позитив ҡарарға ярҙам итә. Шулай уҡ һәләттәрен бер яҡлап аса. Кендек КВН команда менән нисә йыл эшләйһегеҙ? Кендек КВН командаһы менән 2008 йылдан етәкселек итәбеҙ. Мына тиҙҙән 10 йыл юбилей була инде. Алла бирһә, был ваҡыт эсендә 4 состав алмашынды. Һәр состав үҙенсәлекле, сағыу балалар, еңеүҙәргә генә өлгәштеләр. Ошо арала еңеүҙәр һаны бихисап һәм бөгөнгө көндә Кендек КВН командаһы иң данлыҡлы, иң абруйлы командалар исемлегендә тора беҙҙең республика буйынса. Бында ҡатнашыусыларҙы нисек һайлайһығыҙ? Һанамыш менән. Шаяртам әлбиттә. Ул балалар алыҫтан күренеп тора. Улар лидерҙар, улар юғалып ҡалмайҙар бер ҡасан да. Телдәре әсе, отҡор телле, улар үҙҙәре һәм бик энергичный балалар. Кендек КВН команда менән беренсе сығышты иҫләйһегеҙме? Беренсе сығыш 2020 йылда Шаяньямда булды, Өфөлә. Хәҙер дә иҫтә, бөгөнгөләй иҫләйем. Ул ваҡытта беҙ махсус бүләк байтус программаһынан алып, шулай уҡ 2-нсе һәм 3-нсе урынға лайыҡ инек. Сценарий яҙыу ҡыйынмы? Сценарийҙы яҙыуы еңел, интернеттан тапһаң. Ләкин был плагиат тип атала һәм был ҙур гонаһ КВНда. Штраф баллары менән ҡаты язалана. Беҙ бынан шөғөлләнмәйбеҙ, беҙ үҙебеҙҙең исемде бысратмайбыҙ. Русса ла яҙабыҙ, башҡортса ла яҙабыҙ. Рус КВНдарына ла әүҙем ҡатнашабыҙ, башҡорт КВНдарына ла. КВН командаларына һеҙҙең теләктәрегеҙ? Мин КВНсыларға теләйем, әлбиттә, беренсенән һәр ваҡыт еңеүсе булырға. Беҙ үҙебеҙҙең команда шулай итеп тәрбиәләйбеҙ. Булһаң, беренсе бул тип уларҙы өйрәтәбеҙ. Еңеүсе булырға, ятып ҡалмаҫҡа, донъяға, йәшәйешкә, беҙҙең Башҡортостан Республикаһына битараф ҡалмаҫҡа, һәр ваҡыт улар киләсәге менән, мәҙәниәте менән, теле менән, рухы менән янып йәшәргә. Бөгөн йома кендек сәхнәлә. Беҙҙең сығыш һеҙҙең өсөн. Һеҙҙең һөйөү беҙҙең күҙҙәрҙә. Шул мөхәббәт яулар өсөн. Әгәр кендек һеҙгә оҡшаһа, йөрәктәрҙе ул йылытһа, йылмайыуҙар булһа сығышта, юғалып ҡалма һин артта, әйҙә алҡышла! Һеҙҙең өсөн КВНда уйнау нисек башланып китте?
Мине бұл командаға біздің капитаныбыз Галиев Руслан сақырды енді. Шуның мен бик шатмын, heybet кенә уйнап йөрим. Гимназия интернатына укырга килгәч, мен белеп калдым, КВН бар икәнен. Оннан 6 класста кастингка килдем, ләкин эләгә алмадым. Оннан унда туктап калманы 7 класста тагы килдем, һәм эләгеп киттем инде. Шуннан бер уйнайм, ошо 3 ел. Рәхмәт Димишатыч. КВНда беренче ел уйнайм. Мине уйнарга Димишатыч сакырды. Уга бик рәхмәтлемен. Миңа бунда уйнау бик охшай һәм артабанда уйнар идем. КВНда мен Өфелә уйнай башланым. Фатима Мустафин исемендәге 20-нче гимназия укыганда мен онда Фатима менән Алина апай сакырдылар. Бунда Сибайга укырга килгәндә мине Фанзил Муллахметов командага сакырды. Һәм шул кастингка килеп үттем дә, шул һаман был командалы 5-нче ел уйнап йөрим. Мин был командалы 3-нче ел уйнайм һәм мин бик шатмын. Ин беренче уйныгыз касан булды? Был составыбыз менән безнең дебют Сибай каласында Башкорт юниор лига КВН лигасында булды. Без бунда 2-нче урын алдык. Беренче җиңүебезне инде юл хәвефсезлеге лигасында Бирск каласында алдык. Команда КВН Кендек, мы продолжаем! Нимәгә командагызның исеме Кендек дип атала? Сөнки юмордың тап уртаһы. Укырга ла, КВНда уйнарга ла нисә күлгә бәхет. Кыйын булса да үзебезне укуда ла, КВНда ла һәммәтләшкә тырышабыз. КВН командалары арасында дусларыгыз бармы? Аралашасызмы? Әлбиттә, дусларыбыз бар. Без алар менән аралашабыз һәм дә инде күрешергә тырышабыз. Буш вакытыгыз буламы? Булһа, нимә эшләйһегез? Буш вакытта безнең кайберәүләре биюгә йөри, кайберәүләре театральныйга, ә кайберәүләре футбольный. Мин волейбол уйнайм, ә кайберәүләре укый. Руслан, без белебез, син Мәскәү каласына КВН уеннарын карарга бардың. Бәлки һөйләп бетерең? Мәскәүгә сакыруды мин юл хәвефсезлеге лигасында Салават каласында алдым. Төрле квесттар, күрешүләр һәм дә инде иң истә калганы ул КВНга бардык. Бик күңелле тәэсиратлар менән кайттым. Зahir nimega küstü, Emin nimega usal. Emin nimega hahı. Bilmeyim, atay senden tura. Руслан, nimega hahı la? Harada yok. Әгәр дә бер кеше килеп һезнең командагызда буламча, нимә дип әйтер идегез? Безнең командага инде өчен бик күп кенә кирәк инде. Иң беренчедән матурлык. Минем кеүек химия булырга тиеш. Әйе, умырга була. Шуннан өченчедән инде ой алмаска инде. Сәхнәдә уен тота белергә. Кызыкай, елмайма. Әмин кабатлайм, безнең командала тик егеттер генә. Шуңа күрә кыз заты менән беренче танышу ошылары битте. Бұл ниндәй мөғжизә ул? Бұл теге бапак дигәндәре шулдыр инде. Күк тирәһе күк. Бұл әле буянган, әле тукмалган инде. Егеттер, карагыз, авырый шикелле. Йөрәге шешкән. Күргән тоткан нәм түгел, димәк был iPhone. Үҙегеҙҙе iPhone. Әйтте бит бапак дип. Һезнең командагызда ишәп кызлар юк. Чөнки кызлар оҙаҡ кейенә һәм минән матурак кешене таламалыҡ. Бына Заһир, ә был мин. Мин Заһир. Ярай егеттәр, еткән кыздар кеүек мыйылдашып торырға. Булһасы. Юк, егеттәргә алай килешмәй. Ой, все. Ярай инде үпкәләмә, шаяқтан. Ярай егеттер, йылны кенде КВН команда һәм без дауам итәбез.
шаяртуларда нисек уйлап сыгараһығыҙ? Без шаяртуларҙы бергә уйлап сығарабыҙ инде. Димишатович беҙгә ныҡ ярҙам итә. Ә һеҙгә музыканы кем әҙерләй? Музыканы беҙгә беҙҙең звукач Денислам һәм беҙҙең капитан Руслан әҙерләй. Сәхнәлә үҙегеҙҙе бик шәп тотаһығыҙ, хәрәкәттәр өҫтөндә кем эшләй? Хәрәкәттәрҙе беҙ үҙебеҙ әҙерләйбеҙ. Репетицияға йыйылғас егеттәр менән беҙ төрлө бейеү стилдәрен ҡарайбыҙ ҙа һәм иң оҡшағандарын бер-береһенә склеивать итеп инде оҡшаған бейеүҙәр, шул перебивкала бейеү хәрәкәттәрен ҡуябыҙ. Бик ҡыҙыҡ икән, бәлки беҙгә берҙәй хәрәкәт өйрәтерһегеҙ. Һорауҙар юҡ. КВН командаһының капитаны булыу ҡыйынмы? Ҡыйын тип әйтә алмайым, сөнки мин аңлаусы һәм ваҡытты хөрмәт иткән егеттәр менән бергә эшләйем. Мин сығарылыш класста уҡыйым һәм шуға күрә был командала мин һуңғы йыл уйнайым. Мин был Кендек КВН командаһының киләсәге бар тип ышанам, өмөтләнәм. Киләсәктә инде мин КВН-да ташларға уйламайым. Студент лигаларында, бәлки бер телевизион лигаларда уйнарға хыялым бар. Сәхнәлә Сибай гимназия интернатының Кендек КВН командаһы сығыш яһаны. Һеҙ һәр саҡ беҙҙең йөрәктә. Ҙур рәхмәт. Кендек КВН командаһының һәр сығышы юғары кимәлдә үтә һәм лайыҡлы баһа ала. Бына нисә йыл рәттән улар республика күләмендәге юл хәүефһеҙлеге ҡағиҙәләре уйындарында тик призлы урындар ғына яулай. Ҡалала үткәрелгән КВН ярыштарына был команданы ҡатнашырға түгел, ә абруйлы ҡунаҡ итеп саҡыралар. Кендек КВН командаһының бөгөн республика күләмендә лайыҡлы үҙ урыны бар. Сибайҙарҙы һәр саҡ көтәләр, яраталар һәм хөрмәт итәләр. Юлия Хамитова, Бахтияр Мансуров, Кендек КВН командаһы Йәйғорларға өсөн! Бына ошондай бик шәп шаяндар командаһы бар беҙҙең ҡалала. Шаярту тулары Сибай гимназия интернатының Кендек КВН командаһы. Дуҫтар, иртәгә 1 апрель, тимәк көлә-көлә мәҙҙәк киләсәк. Бөгөнгө тапшырыуҙа һеҙгә яҡшы бүләк иткәндер тип ышанабыҙ. Һеҙгә ҡыуаныслы көндәр теләйбеҙ. Көлкө көнө менән дуҫтар, тормошҡа һәр саҡ позитив ҡарайыҡ. Йылмайған кешегә бәхет тә йылмая. Киләсе сысҡанға тиклем, һау булығыҙ!